las ni roha taringot tu sada barita na uli naeng pasahathon, ndang diboto sambing, lak tartuktuk di dalan. Jadi ndang sude hape las ni roha i boi mamboan berakhir dengan damai. Songon i do nang piarsa ni roha. Jadi molo Jahowa mardalan di jolonta, kita akan mampu menghadapi suka dan duka tetap memuji Tuhan. Debata mardalan di jolonta. Apapun yang kita hadapi, baik suka maupun duka, tongtong ma Debata mardalan di jolonta. Di jolomuna, di na mamungka pardongansaripeon on, Debata mardalan di jolomuna. Supaya apa yang dicita-citakan, na dihirim ni roha, bisa tercapai dengan baik, menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga na martua, na boi mamboan las ni roha di kedua belah pihak, jala tong hasangapon di adopan ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu rupa muna bage. Dipardonganihon hami Tuhan, sahat tu tingki on tangkas diboto Ho ale Tuhan. Naeng manjalo pasupasu anak ni boru ni Tuhan, boru pasahaton nami, asa Ho ma na pasahathon pasupasu marhite na bosok. Asa jadi sibuan las ni roha di hami, jala tong hasangapon di rupa muna bage. Songon i ma annon angka ulaon na mangihut tu Ho pasahaton nami. Asa Ho ma ale Tuhan na mamasumasu, asa Ho ma parguru, lehon tu hami di bagasan ulaon sadari on. Asa ma nang songon na sinadol mangulahon ulaon. Di bagasan sadari on pe sahat di Ho ma daging dohot tondi nami. Jalo ma tangiang nami, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ko. Arian nang borngin pe so mana holan, tung sai diramoti Ho dosa sude. Pula logo nang pe udan habahaba, lam manosa roha nang pingkiran i. Sai dao dosa sudena, ai Ho Tuhan na tongtong manjaga ahu. Aha pe na masa saleleng ni ngolungkon, Ho do ale Tuhan tioponku sai tongtong. Sai unang ma tadingkon, sai dongani ma ahu on. Asa tiur sudena nasa na hubolusi. Sai unang ma pasombu lilu ahu dibahen i. Surdukhon ma tanganmu laho manogu ahu disi. Hamu angka dongan na pinarhamauli, itahe rohamuna do nuaeng marbagas. Adat ma Kristus marbagas songon sipilih. Antong tanggung ma do hata ni Debata taringot di pardongansaripeon ni Kristus. Dung ditompa Debata jolma i dohot ibana, ndang ringgas sada baoa i punjung, hubaen ma ibana sada boruboru panguruli di ibana. Angkup ni dohot Tuhan Jesus. Ganup na molo angkup ni holina ia soal ni marmainan na marangkup pos ado. Pangalangkup do na mambuat nasida. Antong na pinarui Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pargilitonmuna be songon Kristus na mangkaholongi be. Jala na mangalehon dirina mangkopis. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloion ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pargilitan i songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, horman, toman, mardongan halambohon dohot hademaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na ringgas di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparange hata ni Debata, sumurungkon parasirohaon dohot habasahon dohot Masipangaronian ma hamu dohot masiasiasi. Saluhut riti ni roha, muruk, rimas, panungkahon dohot pangistori na ugas hamu. Alai di hita ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai do hurahura usus denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu paloas ari on. Na manungkun ma nuaeng jumolo di ho, parmori, parninangu dohot hariaji. Olo do ho mangkatai di jolo Debata mamboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Frida Emiliana boru Nababan na nihirim on gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut mamparangehon roha na badia dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humorang parangena, jala so tupa paulahon manang tadingkonon ibana. Paima disi angka hamatean hamu sogot. Molo na sada do roham mangoloi saluhutna i dohot gogom. Na manungkun ma olo di ho, Frida Emiliana boru Nababan, niridi ni si Fernando Harianja on baen dongan na saripe. Na olo do mangkajongjong di jolo Debata mamboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Fernando Harianja on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na bore maradophon ibana dohot mamparangehon parange na badia paboa Kristen ho. Jala so tupa mangingolon ho manang tadingkonon ibana, paima disi angka hamatean hamu sogot. Molo na sada do roham mangoloi saluhutna i dohot gogom. Antong masilenan tangan siamun ma hamu parborhat ni panungkunan. Amin. Laos di na marende on tapasahat ma peleanta tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang. Ho haroro ni saluhut sileholeho na denggan dohot nasa ulibasa na mauli. Hupasahat hami sian na denggan i tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe buat ni hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam na uli tondim. Buhai ma rohanami marhite tondim. Asa lam hutanda hami godang ni sileholehomi tu hami. Asa lam hutanda hami untuk mauliate. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita mangido di tangiang Tuhanta i. Amin. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na tongtong mandongani hamu saluhutna. Amen. Shalom. Botul ma hamu saluhutna.